йолу предыстория йолуш тхан юкъаметтигаш юкъахь аса цунна, тӀаккха цу заман чохь яхьийта ма езара дуьхьал кассете Ӏатарх. ТӀаккха ахь оха хьан Ӏедало а, кху чохь ца дина долуш долу низам, юха хаийта а эр ду ас, и Дагестан хиллачу заман чохь цхьана сахьтехь дош олуш. ХӀинца дагавогӀу суна Аргунера Абубакар корреспондент волуш, ас интервью елар, Дагестан чу дахар харц хилар, и къоман йина ямартло хилар, бусалба динан и йина ямартло хилар, кабинет министров йолу шен цу чохь а ас сайн цӀарах доклад йира, и ямартло хилар, и мегаг ца хилар, и шадерг а хууш дара царна. И соьга и хабар даийтар, иштта и фатваш деза шена аьлла. Ас хьажал, хьоьга оха махкахь хьан Ӏедалий низам аша хӀотта а ца дина. И низам хӀоттун долуш болу нах аша коьрте а ца хӀиттина. ТӀаккха иштта оха махка чохь питана хила вайна ма хаьара, хӀара чу деана ду. Хьо дийна а волуш соьгара цӀеллиг вара цӀа нохчичо, нохчичун цӀий хьанал деш долуш долу фатва соьгара цкъа а хезар дац хьуна. Бусалба стеган цӀий хьанал деш долу фатва соьгара цкъа а хезар дац хьуна. Вай юкъаметтигаш цкъа а яцара тасаелла. Тахана дуьйна вай юкъаметтиг хедда йо хьуна, аьлла, ас кассете Ӏаьттича, шена карор ву, фатваш лун верг карор ву, тӀаккха хьо шена муфти а ца оьшуш, шайн муфти а волуш ву, хьо муфти валахь, шайн царна хьуьнхахь а хир вара, окопаш чохь а хир вара, шена юххе хьан блиндаж а хир яра аьлла, иштта кассете Ӏаьттара. Со маьрша а волуш, даа а дууш, мала а молуш, жипаш хоьхкуш, нефть хоьхкуш, уьш лелачу хенахь ца хилча цунна юххехь, со оха сайн къомаца а, сайн махкаца а вара, сайга далуш долу гӀо-накъосталла дан гӀерташ вара нийсонца царний. Блиндаж чохь а со юххехь хила веза аьлла хеташ вацара. Иза меттигахь тхойшинна юкъаметтиг къаста а къаьстина, аса хьалха вовшах кхетча ала аьлла, со оха махкара оцу даржера дӀа а ваьлла, дӀавахана. Хьал, хьал, цхьа хаттар дала ара суна, Байрам. Дона, ас хьоьга ши де хьалха дери дона, вай Ӏилманаш ши кхин кӀорге дона, дешна нах, Ӏелам нах хила ца уьш, цхьа хӀума хиъча хилча тагана дона. Вай пайхамар заманчу, Делан салам хуьлда цунна дона, хилла хӀумаш ду-кх дона, хьадогӀуш вай пайхамар суннаташ лардо бохуш дона, ламазаш до вай, марханаш кхобу вай дона, маж юьту вай, бусалба дин ду-кх вай суннаташ лардо бохуш дона. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна дона, керста нах дина барт мел бакъ хилла дона, пайхамар дона. Делан узур ца хилла, цкъа а бехкан меттиг дац. Ларбеш хилла цо хилла? Ларбеш хилла, ларбеш. Вай гӀазкхашна бина барт бара-кх, массо а ма дона, кхин йолчу заман чохь Россия пачхьалкхцин, Ичкери пачхьалкх бина барт бара-кх дона, тола дӀакъастор ду вай аьлла. Дера бара. Вай даха а дахана Дагестан часть территории Российской Федерации ю. Вай Дагестан чу лилхина, цигахь бусалба нах тӀом кхайкхина а ца хилча, цига халкъо вай хьадуьйла вайн гӀо дахьара бохуш, орца доьхуш халкъ ца хилча, вай бусалба пачхьалкх кхоьллина дойлла, вай бусалба пачхьалкхех пайда оьцуш дона, вай къам ца хилча, бакъо яра вай чу даха? Делан узур яцара. ГӀазот дарий? Делахь дацара, даний. И чу бан тӀом болийна, дӀаболийна тӀом хилча, гӀазот кхайкха бакъо хуьлий, гӀазот хуьлий? Делахь и бехкамаш, Рамзан, ахьа ма бахара, вай хьалха дийца а дийцара, и бехкамаш тоьаш ма бацара, тӀаккха и тоьаш боцийла хуушехь цхьа хӀокху дуьнен чуьра дахар а шадерг а, вайн ма хаьа, цхьана моттарна тӀехь, хетарна тӀехь хуьлуш ду-кх. Иштта моттарна тӀехь, хетарна тӀехь, ас ма-аллара, тӀаккха иштта хӀара хир долуш ду, хӀинца хӀара дӀадоьрзур долуш ду, хӀара тӀаьхьа къемат де ду, хӀара нийят дайта деза шайга аьлча, иштта и нийят дайтар нисделар, и сайн девзанчул тӀаьхьа дуй, со цунах меллаша юкъегар а ваьлла. Умаров вайн Масхадов велла, важа велла, важа Умаров велла хьуна чохь. ХӀинца цара дӀахьуш дерг гӀазот хетий хьуна цара? ГӀазот дуй цара хьуш дерг дона? Уггар хьалха вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьажжатул вадаӀ долчу дийнахь, цигахь пайхамар дина долуш долу весет, тахана вай муьлха бетта чохь ду аьлла хаьттина цо асхьабашка. ХӀокху бетта чохь ду аьлла, муьлха дийна чохь ду вай? ХӀокху дийна чохь ду, муьлха меттехь ду вай? ХӀокху меттехь ду. Тахана къемат де даллалц хьарам ди ша, бусалбачу нахана юкъехь церан цӀий, бусалбачу нахана юкъехь церан даьхни, бусалбачу нахана юкъехь церан сий, аьлла пайхамар дош ду-кх, Делан салам хуьлда цунна. Кху чохь Ӏелам нах бу, ас нохчийн Байла, Ӏай, цара хӀун эр ду? Цара вай бусалба дац ма бах дона. Со бусалба вац бах цара. Со муртад ву бах цара хера. Цара ша вац бусалба, Умаров эр ду, хьаван байӀа хабар дуьйцу цо. Ша вац бусалба нахана дуьхьал тӀом беш, ша бойуш берш муртадаш ма бу, мунафикъаш бу, ша бойуш берш, вуно цара хера. Тахана. Ас ма хьуна гӀазот тӀом хӀара хилар, хӀара гӀазот хилар, ца хилар. Дуьххьара кхайкхинарг хьо ма вай хӀара гӀазот дона. Ахьмад-Хьаьжа, хӀара гӀазот дац, хӀара гӀазот тӀом бац. Элира лом, ша кхайкхор дац. Масхадов волчу а вахана, ша кхайкхор бац, хӀара гӀазот дац. Хаттаб жуьлиг ю, Басаев Шамал жуьлиг ю. Ахь дӀало, дӀало, уьш дона, Ӏедало оха лохур бу, дӀалур бу ала. ТӀаккха ша хьуна накъост дӀахьожур ву, элира иза, догӀу? Лом-Ӏела чохь волуш, хӀара гӀазот ду ша кхайкхо, хӀара гӀазот дац. Вай дӀа Дагестан чу лелхина догӀу, маьрша догӀу, Россия пачхьалкх чу догӀу, тӀом болийна вай, хӀара гӀазот дац, делахь, хьуна улле ваьлла, хьуна накъост дӀахьожур сан и алахь аьлла. Хамбиев Махьмад вера тхоьга догӀу, Ахьмад-Хьаьжа, хьо кӀелхьарваккха хала хир ду шен кхуно догӀу, гӀазот кхайкхо хьан дахьара хьан вара. Кхин дац вай, вор вац элира ша, гӀазот дац элира. ГӀазот дац хьан. Нагахь санна хьан доказать де шена гӀазот хилар. Ша дойуш долу Ӏилманцин, ша Ӏилма дойуш болчу наха хатта лаьцна хӀара гӀазот дац. ХӀара халкъ догӀу бале лоцуш, хӀара халкъ догӀу вайн еш ямартло ю, хӀара халкъ де доккхуш ду вай догӀу. ХӀара ма де хӀара догӀу халкъ аьлча, Масхадовга, Масхадовс догӀу халкъо тӀом бийр бац хьуна, хьо нийса вац хьуна аьлча, ветта Лом-Ӏела ву чохь догӀу. ХӀора нохча дӀайиллина тапча йоцуш, топ йоцуш схьа а вац, и дӀа ца елла нохча летталийр ву, элира Масхадовс. Элира Лом-Ӏела. И со ву цига хезна догӀу хеда. Тхан дас, и нохча хӀун дийр ду хьан, элира тхан дас. И тапча кхоьссина ца лур беша ватар йогӀун шен. Элира? Ле лаьцна хилар йогӀун. Цо тӀом бийр бац хьуна, хьо галваьлла хьуна. Али-Хаджиев Русланца элира, хьалха цӀа дӀаелла догӀу эзарнашкахь боеприпас яра, тахана вай цхьаьна тӀе дӀаелла боеприпас яц догӀун. ХӀара хьалха тӀом бац хьуна, Аслан, догӀун. Цхьа хӀума дайта вайга, элира. ХӀа, хьо кхеравелла, ша тӀом бийр бу, элира Масхадовс. ХӀара гӀазот доцийла аса тхайна хаьаш ду, хьан долуш ду аса хьуна хӀинца хьо, как догӀу, последний догӀу, Ичкери муфти ма вай, хьо хилларг догӀу, гӀазот кхайкхинарг догӀу, ният доцуш Масхадовс догӀу, пӀераскан дийнахь рузбанаш хьан вина хьуна, ахь мичара делил долуш кхайкхийнара, хӀинца мичара делил долуш дӀахьуш бу цара некъ догӀу. ХӀунда аьлча Ичкери догӀу, пачхьалкх гал ма яьлла хи догӀу, вай эмират Кавказ кхайкхина хи догӀу. Ичкери боху дош дӀадаьлла хи, смысл дӀаяьлла Ичкери дош, хӀунда аьлча иза доьхкина хи догӀу. Умар Докс догӀу, шен диканиг ду, шен цхьа эзар ю, цхьа кхаьллина ю, кхалла ма кхаьллина ван а вахана, со эмир Кавказа ву аьлла кхайкхина цо догӀу. Цуьнан кхайкхо бакъо ю ша эмир Кавказа ву аьлла догӀу. Муьлхачу дин тӀе а воьхна кхайкхина цо догӀу. Муьлхачу халкъо кхайкхина аьлла. Бусалбане тӀом баккха бакъо юй догӀу, паччахьий догӀу, халкъе хатта ца хоттуш догӀу. Дела. Уггар хьалха, даимна дино ларбе бохуш берг и хӀун ду аьлча, иза къоман лаам бу. Оцу къомо шен лаам дӀакхайкхинчу хенахь, оцу къомо муьлхачу Ӏедална хаа а хаийтина, тахана шайн лаамана шайн синош, даьхни шаьш кхоор доций. Цундела къоман лаамца доцуш, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьаллиг цхьана меттехьа ша хӀара пачхьалкхе кхоллавал я эмират кхоллавал бохуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхайкхина цхьаллиг цхьана меттиг яц Къуръан чохь Дала: «لله ما في السماوات وما في الأرض» боху, стигалахь дерг, лаьтта тӀехь дерг Делан ду. Дала ша бохург дича, шуна хьакъ долуш дерг Дала ша хьалур ду боху. ХӀара а, хӀара а аьлла, сабабий, мусаббаб олу цунах кху чохь Ӏеламнахана хаьа иза. И бохург хӀун ду аьлча, дӀадийна синтар а доцуш, оцу синтарна диллина хи а доцуш, и синтар кхиъна а доцуш, оцу синтарна тӀе латон болуш болуш болу Ӏаж суна хьаба бохург санна ду, тӀаккха пачхьалкхе а, кхин хӀума а кхолларна лелош бахьана а доцуш, суна пачхьалкхе еза бохуш дерг. Цундела тахана вай хьалха ма-аллара, гӀазот бехкамаш а хӀара ца хиларе, хӀокху гӀали чуьра тӀемалой ара а бовлий, сан сайн дуккха а хилла къамелаш ду, тахана бац уьш, дуккха а тахана бусалба нах боькъучарех боцуш, я бусалба нах магуш болчарех боцуш, вайна ма-хаъара дуккха а, ахь ма-аллара, хьалха дӀаволалуш, я дехьара-сехьара кӀентий дӀабойла вай, тӀаккха хӀара и биргал а даьлла, хӀара ямартло хилар, именно кху махкара къонахий а, дика нах а байа хӀара чу еана ямартло хилара, оцу гӀали чуьра арабовлий биргал а даьлла дуй, шаьш лелош долуш долчунах кхетта, кхин юхаберза ца кхуьуш, тӀаккха хьан тӀебахка а я меттиг йоцуш, хьалалаьхкина, охьалаьхкина, СаӀди котар чу бен, иштта вайна ма-хаъара, дуккха а кӀентий хӀаллакбина дӀабойлар вай. Цундела иза суна цу заман чохь дуьйна схьа дуй, хӀара ямартло хилар тӀееанарг. ТӀаккха кечъян а йина цхьана наха, баккъала а действительно тахана Дела гуш волуш дац. Иза окху къамеле ладогӀана долчу берш а буй хаьа суна, дехьара а, сехьа дуьнен чохь гур ду хӀара къамел. Шайгахь доцчу Ӏилманца а, хьекъалца а, доьналца а цхьа окхунах цхьа хӀуманаш язо гӀерташ хир бу-кх. ТӀаккха цунах вайна цхьа а хӀума дацахь. Цундела хӀара къамел аса тахана сан даг чохь хилла лаьттан къамел ду, я тахана вай вовшах кхетта аьлла деш къамел дац аса хӀара, я цхьаллиг цхьаьна дас нуьцкъалх де аьлла дойтуш къамел дац. Тахана о махкахь а воцуш, арахь Ӏаш волуш волу стагана, со а хӀинца шу хьалха кху чохь хилла йолуш йолу передачига, со цу арахь волчу хенахь хьаьжна ву со. Тахана цу арахь волчу хенахь а, хӀокху махка хьавеача а, адамийн хьекъалех кхоллуш долуш долу хьал дуй, тигалий, латтий санна башхо хилар суна сайн бӀаьргаш хьадайна ду-кх иза. Цундела тахана харцонца, ямартлонца а бусалба нахана тӀе цхьаьна бусалбанех мостагӀашна бохк белла болуш болчу наха вай къоман хӀара тӀебеана бала хилар. Цу заман чохь суна хиъна ду, делахь со хьа а веана, охьа а хиъна, Ӏе, сайца Ӏа.